Lasi neli BJP aphan challenge si pini ladak laso amei si challenge lo, nanglitum along bak a-meeting along, Hemprek longle ting itum sangse pu a-slogan hangtha to. Narendra Modi Prime Minister ladak Loringthepi nangsuntuklo. Hemprek a-slogan kehang arjulo ma nangtum. MAC election aphrang ilitum asar J I Kathar pen chenglok ilitum Central Committee abitung atum ilitum Guwahati rongsopi damlo lapen State Election Commission ahempi along damsi la chukedamtang MAC election abangke netum pavedet nangji pusi netum pulo. Pi apotlo pulo tangte Assam government atum mate State Election Commission pen dak Sixth Schedule ahavar arlo Karbi Anglong arlo sonson ke latum nangchiphudun un-e. Pi apotlo pulo tangte ilitum aphan constitution akaprek do. Assam government atum nangchiyokdun un-e ladak. Laso apotsi ilitum dak re-election nangji pu laso a-case pidamlo. A-case kipidam ta alo ta lahelo PIL, case number PIL 15/2022 aningkan. 2012 aningkan, 2022 aningkan si ilitum case pidamlo. Number 1 amen ke itum asar J I Kathar dolo, number 2 along ke neli men si dolo lake. A-case alo lahelo. Ante pini BJP atum re-election chobaidat pu konat si pu hailo. Pini ladak BJP atum do tahai meme, la lang ho. Jongsi nangji pulo tangte la nanglitum cherok suri la lang ho. Lasi re-election do nangji pu abangke lahelo, ilitum election ke kroikre pu kali, MAC election do sitame council pensi ladak, a-system ada council pensi ladak, la re-election abang pado nangji. Assam government atum la nangchiphudun nangji kali. Pini arni State Election Commission mate, kalanglo, Assam government atum nangchiphudun ajoine si pini panchayat ateng pen election nangpilo. Pini arni dak Sixth Schedule ateng pen ke, angdengpi ingkoi ateng pen ke, dak ke tribal area inglongso atum si vote jok longchot nangji, inglongso atum si MAC man longchot nangji, ilitum si election athur longchot nangji pu adim abangke Ajit Kumar Dey aphan pini ticket pitanglo Howraghat along. Ante Ajit Kumar Dey ke ante inglongso ma tribal ma la? Kali kadi. Komat itum adon rap do ma la, komat Karbi kurpho along, komat akur along si rap lok do ma la? Ave kadi, pulo tangte lake election kethurji a-rights masi ave lake. Lasi ilitum re-election nangji pu ke lahelo. Lasi kedamtang, chu kedamtang 29 arni re-election do nangji pu case kethur dana ilitum mobile atum theklonglo kadi. Theklonglo. Apotsi re-election ke dovekpo, lapen ke case ke lake, non anta pending bomlang, lapen ke case ke APHLC haivekji lake. Lahelo. Isi thetan pen slogan hang senang neli hangpon nangli nahang non dei. No autonomous state. No autonomous state. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Chorolo. Lason a-slogan ke non ke APHLC alongsi long tuk atum. Nanglitum BJP a-meeting atum ta arjulonglo. Congress a-meeting atum ta laso slogan ke hanghelo. Akaprek a-meeting lake CPM LACC ke avedetlo lake. Silon abang ke, deho, BJP pen Sar Harsing Rongphar. Alangli sita mepu aphan kevangji aphan chiningrilo Sar Harsing Rongphar. Lapen ako Barim Rongpi, lapen Srimati Sonti Rongpipi, lapen Ravi Ingtipi, lapen Burasing Teron. Alanglitum ke BJP pen asem na. Lapen ako dothulang, Burasing Hanse, Bibison Rongphar, lake alangli ke ASDC lo, Sonasing Hanse alangli ke Congress, Longki Rongphar, BJP, Chomna Hanse, Congress, lapen Mukut Chandra Rongphar, BJP, Omor Ingti, lapen alangli abang ke Narayan Ronghang, ASDC, lapen Joysing Rongphar, BJP lo, lapen Singhason Ingti, alangli ta BJP lo, Babu Terang, ASDC lo, Baliram Ronghang, Congress, lapen Sing Bey, alangli ke BJP lo, Sarsing Teron, alangli ke ASDC lo. Ako dothulang, Renughat a-PS pen, Sri Sing Teron, Sing Terang Congress pen, Srimati Kave Teronpi, Prodip Terang, Dilip Sing Rongphar, Shankar Rongpi, lapen Srimati Ingle Singnarpi, Srijut Bidya Tisso, Srimati Kabang Timungpi, Terangpi, Kabang Terangpi, alanglitum ke Congress pen. Lapen Hema Rongpipi, Alanglitum ke BJP pen saidelo, Ponti Ingtipi, lapen Nali Teronpi, Dhonsing Rongpi, Longsing Rongpi, Rupsing Ingti, alanglitum henlo. Ladak aphrang vangpetji aphansi chiningrilo. Aphrang kevangpetji aphansi chiningrilo. Kadokave korte ingjir laji tu pini labangso amei along nangchepokdunji atheke APHLC along nangchepokdunji atum an. Aphrang vangpetji aphansi chiningrilo. Aphrang vangpet non. Lapen ako dothulang la BJP Congress Party pen de ho. Ako dothulang. Oh. Nanglitum pu aphrang vangpetji aphansi nangtum aphan secretary pen chiningrilo. Ako dothulang. Hala nanglitum bang phutum aphan nanglitum pu, hala thingwan, la wire abang chiri chonam dia. Lapen ako dothulang, Nothong Lekthe. Nothong Lekthe alangli ke BJP pen. Oh, Pinkhat Rongpi arong. Pinkhat Rongpi rong ar-e Asanchom pen de ho. Nothong Lekthe BJP pen, Kangbura Terang BJP pen, Rubin Teron BJP pen, Gandhiram Tokbi BJP pen, Kangbura Bey BJP pen, ning arong re ma ho? BJP pen, Manoj Lekthe BJP pen, Sarthe Tokbi BJP pen, Rijing Teron BJP pen, Daising Lekthe BJP pen, Kursing Singnar Congress pen, Bidaram Lekthe Congress pen, Rajen Rongpi BJP, Moni Rongpi BJP, Bidya Tokbi BJP, Kursing Lekthe BJP, Renu Singnarpi Congress, Indira Rongpipi BJP, Kakrung Ronghangpi BJP, Junaki Beypi BJP, Rengka Terangpi BJP, Bina Tokbipi BJP. Nanglitum pu aphrang vangpetji aphansi nanglitum aphan chiningrilo. Dothulang, ako dothulang. BJP pen saidelo ho. Mane ni simelo. Bidya Sing Rongphar, BJP. Som Terang, BJP. Alu sumar tumbang, alu sumar tumbang. Kolo ma? Bhim Singnar, BJP. Deep Tokbi, BJP. Raju Ronghang, BJP. Sing Ingti, BJP. Rupen Lekthe, BJP. Alanglitum ke Lower Langso PS pen. Kehai lo, kehai lo, next. Alanglitum ke abang phungkadi, aton aphai. Lo MP election ke koson lo? Aton pen MP election ke nelitum ke J I Kathar sir aphan ke kedamtang Denakhat along ke 10000 lo sitame la non ahut abang ke 2000 ke nelitum ke pidunpo ko kan kiben ke laso highway ko sir ko. Dong lo de. Denakhat PS pen dolap lo ma ho. Lake, lake lo lake. Congress pen. Dong lake. Kave Terang pita dolo ma ho. Prodip Terang, Lasi itum asar ke, J I Kathar sir ke moning ke Member of Parliament ke, ini longvek pulang dike. Lasi Ikoi Bey lapen BJP pen. Oh, la pini nang. Lasi non bang kelang heno sir, lasi labang ya. Pini abang APHLC along BJP atum nangkejoin nang muluk lo lahai lo jo. Sir, ake the mai pen. J I Kathar sir besi kami pon mati pon pon. Cengel sir, cengel sir. Long live! APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! J I Kathar aphan pahai nang mo? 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 Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! J I Kathar aphan pahai nang mo? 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 No Autonomous State! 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 No Autonomous State from Assam! No Autonomous State! No Autonomous State! J I Kathar aphan pahai nang mo? J I Kathar aphan pahai nang mo? J I Kathar aphan pahai nang mo? Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! J I Kathar aphan pahai nang mo? J I Kathar aphan pahai nang mo? J I Kathar aphan pahai nang mo? Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! J I Kathar aphan pahai nang mo? J I Kathar aphan MP pahai nang mo? J I Kathar aphan MP pahai dun nang mo? No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! J I Kathar aphan pahai nang mo? Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar aphan pahai nang mo? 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 No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! Pahai nang mo? J I Kathar aphan pahai nang mo? Pahai nang,